Jurus tapak buta. Tinggi, berdiri. Ya. Ya. Tinggi. Iya, iya.